apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Mudto'y man ti mais para kadagiti manukaw. Emi bakit? Irwar ko ka di amin to'y nakasako. Ay katuan, ano mabagkat mo? Agasam man day ta. Adula una yung tatarakan mo ang manok lakay. No apay ngamin nga iniyawid mo dito'y balay. Kit no inot mo't ngamin amay ibus day bangkag. Nga mala pagkwartaan mo't kiti day ta abakit. Ilakok to ti daduma tapno maksayan. Wen atay supay amay gatang iti masapsapol tayo. Ay katuan na bakit? May mayat samat no agaramid kay iti kulungan da. Ay nawaw. Apay kumapay lang. Wen tapno saan nga agkaywara ti rugit da iti paraangan. Datayo matlaang ti kaasi. Nang runa pa'y no kasta matutudo. Malawin. Agparami dakto iti kulungan dagiti taraken ko amanok bakit. Basta anusam lang nga urayan. Agasam man day ta akawayan, Alex lakay. Ne, saan ka di ati bilin mo kat agparami dak iti kulungan dagiti manok ko? Asino nga ti mga ramid? Tangdanak ni Tata Toryo, taiso ti kadwak. O sige, tapno malpas adagos. Tani, irugi naman ang titudo. Uwan nga rod. Kaano amang rugi kayo? Intun bigat. Ita kumaa, ngam adamot ti napatagalakad ni Tata Toryo. Gumatangak to nga rod ti merienda kan si Dayo inton bigat. Nagpasentro ka kadita? Wen, mapanak matlaang gumatang iti abastuta. Alaman nga rod. Gumatang ka iti karne. Taiso ti pangaldawan me kini Tata Toryo intun bigat. Awan ka di pa ni Tata Toryo? Awan pa'y madlakay. Ay nawaw. Amangan mo't no nalipatan na. Anya nga oras tinagtulagan yo, aya? Alas 7 kumaa iti agsapa. Tamangan no masapa manen ti tudo na. Awan pa'y mati alas 7 lakay. Amangan no pa umayan day jay. Sapay la ko mga rod tapno at damalpas me. Ay katanusam nga orayan tagsagana akon. Nakaluto akmatan iti kaninyo. Ne, apay, rumor kaya? Wen, ag-extract edyo pwesto ni Mari Zeni ita. Isupay titangdan ko nga itad na. Ay katuan ang nga rod bakit? Nanang, at damot ni Tata Toryo di tabanger. At araramidan na dita. Agar-aramid da iti kulungan ti manaw. Anya? Isumad tinangag ko apagsarsaritaan da itay. Ay nawaw. Apay nga iti batog ti tawa tayo ti pangipatakderanda. Wen nga raw baldo anak kaw. Datayon taw ti kaasino agto daw. Sigurado naangot ti rugit ti manukda. Kat no nalawa matilikudan ti balayda. Kasaritam to man ni Alex. Amangan numabalen nga itilikodan laangan ti balayda ti pangipatakderanda. Iti kastakit saan tayo ang maperwisyo. Unanang, mapanak to iti ayan dahin tun madamdama. Mga anak labiit. Unangam nay, saya atom at makisarita kan kwa na. Di ka agung ungag. Depende, nanang. Baldaw. Nungay iso ti umunang agungat. Di agungat takmat. Ay nawaw. Anya ti masapol mo, pare Baldaw? Kulungan ti manok samot ti patpatakderyo kan Tata Toryo, pare. Ay won, isong agpaisaw. Apay ka de? Numabalain. Ket saan ko maadita batog ti tawa may ti pangipatakderan nyo, pare. Ay nawaw. Apay ata kayo tag-desisyon pare. Kat dagami mat ti pangipatakderan me. Kas makita yo mat, pare. Batog ti tawa ti kusina may tinang ipatakderan nyo. Kahit anya kumaita? Kasano kami mat ngayon matutunaw? Kumabalin nyo mat nga irekup ti tawa yo pare. Pare, agpakpakaasyak. Pare,
Saan mo't anala ka amayakar ti kulungan? Kas makita mo narugyan men. Sapay adda ni nanang ko. Kanayon nga iso ti mabatbati di tabalay. No dita ti pangipatakdaran yaw. Kaasimat jay bakat pare. Sapay addo ti manok mo. May salaang ti maibagak pare. Saan min aparikot dayta? Tinapatag ket dagami met ti nakaipatakdaran ti kulungan. Bakit? Nalpasan ti kulungan. Anya ti makunam iti inaramid mi kinitatatoryo. Ay nawaw, apay mat adita tinang ipatakdaran yo, Alex Lakay. Ni, apay ko ma. Anya ti parikot ket kukuwata mo tinang ipatakdaran mi. Saan kami mat nag-gover da bakod ah? Wen ngam di mo ka di makita nga asidag iti tawa da Nana Rosa ti kulungan nga impatakdaryo. Kahit anya ko ma, no asidag. Na, common sense matan alakay. Tinapatag ket saan tayo nag-over the barcode. Agririda no kastalaang lakay. Wen, kukwata ti daga. Ngam saan mat amabalin nga aladam ti angot nga agga po iti kulungan ti manok mo. Tapno saan nga agover da bakod iti ayan da Nana Rosa. Ti request mo ket agpaaramidak iti kulungan. Itataddan din ay patakder. Addalata ti reklamo. Kasano kat makapirwisyo mat? May mayat ko mano dinalusan yu ti likod ti balay. Tay jay laangan tinang ipatakderan yu. Kuna laki dinuan niya ti ipatpatakder da iti asidag yu Mari Rosa. Kulungan magayam ti manok. Parikot mi nga rod dayta, Mari Ansyang. Sapay asidag iti tawa yu Mari. Dayta nga rod, Maray. Numakargaan dagita a kulungan. Kaasi kamintaw, Maray. Di yu pinadas tinakisarita iti kaaruba yaw Maray. Nagpagpakaasi ni Baldaw idi napalabas nga aldaw. Ngem agpatangken met ni Alex. Nagpatakder dalat tamag. Ay day takidan. Ni baka nangay. Di yu kinasarita Maray. Awan ni Emi dita idi napan ni Baldaw, Maray. Ipadas yu nga ibaga ka ni Emay. Barang iso tidenggan nila kay na. Sapay mano amitro laang tinagbaetan ti balayaw kan ti kulungan ti manok da. Ay, wan nga rod Dinto Emay ti kasarita yaw. Imbagday jay taman nakaawat. Wan man, Maray. Kasaritak to ni Emay inton makita. Ay kagagaraan mo na ijabalay da Maray. Iti kasta, masulbarang ti parikot mo. Ay, wanan niya. Ay, sige man nga raw, tamapanak to ijay balayda. Wan, Maray, day ti kasayaatan nga arabidam. Anya ti kagara yun, Nana Rosa? Adda ka din nila kay Mau. Ay, awan Nana. Ada na panan na. Imayak, umayak manen agpakpakaasay nakkaong. Numabalin ko ma, ket iyakar yu ti kulungan ti manok yaw. Asidag ngamin iti tawa minakaw. Day tamat lang ti sangkay bagak kanila kay ko, ngam talagang agpatangken Nana. Ay, kasano pa yun dayta? Ay, jak nga rod amo Nana. Talaga sa bali ti ugali day dya tao. Narigat akasarsarita. Wan nga raw. Imay nagpakpakaasin ni Baldo idi madamangar aramiden da dayta akulungan. Ngem awan mo tinapasamak. Intuloy dalat tamo nga impatakder. Bayan nyo, takasaritak tumanin nila kay ko, Nana. Di kay madanagan. Ibagak nga iyakar na dayta akulungan itilikod ti balay. Ay nawaw. Kinargaan damat gaya man ti kulungan iti manok. Duwala ang aldaw sa anak anagawit. Itay agsa pala ang akinargaan na anak ko. Hanya lakit di mat dagita kaaruba, nanang. Di damat makarik na. Kinasaritak ni Ime di napalabas nga aldaw. Isuna laang tasaan kanumot nga ipangpangag nila kay na. Nalawa mat ti malikudan ti balayda, nanang. May mayat no ijay tinang ipatakderanda, tapno na idudulin. Ngam no apay nga itibatog titawa tayo pay laang mat tinapili day tanga Alex. Awan mat ti amok abasol ko, tapno aramiden na ti kasta.
Uray siyak mat. Nuan niya nga tamot ti intensyon na. Apay mo ti nakasta ti aramidin na. No isaw ti adda request na maaksyonan adagos. Ngem no datayo a kaaruba. Awan, di na pagan-anaw dagiti concern tayo. Anya a klase ti kapanunutan dayta. Talagang agpatangken ka si ka Alex? Hala, wan. Hagungat ka manan. Ay nawaw, asino ti saan ama kaungat iti kastangar aramidam Anya manan ti isyom? Ti kulungan manan ti manukok? Wen tagpakpakaasi dagiti kaaruba lakay. Mingmingam ana imbag. Batog ti tawa dati nang ipatakdaram iti kulungan. Nalawa mat iti likod. Nalpasan day ta kulungan. Apay, nalakangarod ti mangyakar? No ididamo kumapay nga imay ni Pari Baldo kat inaksyon am adagos. Di mayat kuma. Awan kuma ti parikot ita. Awanan kinarga ako ni ti manok. Iyakar mo day tagriri dagiti karuba. No si ka ti agrire, aksyonan dapi man adagos. Ngam no isuda ti agrire, ay na, agpatangken ka. Nay, apay nanang. Nagulimag kayo umuteng. Apay ka di. Agap-apa ti kaaruba tayo. Aguli ka, tapno mangagtanoan niya ti pagap-apaan da. Basta, ikatam dayta akulungan dita. No di mo kaya kasyak ti mang dadail iti dayta. At pampalunod ka rin. Mangagmaw. Di mo makita ni patakderan. Kaasi dagiti kaaruba, ang mapirwisyo kunak manen. Inaldaw laangan at akulungan dagiti manok mo ti pagap-apaan ta. Nakapauma meten. Ay nawaw, adula amin. Nukasta. Talaga gayam ani pare Alex ti ayan ti parikot. Nanakaw. Isaw tinarigat akasarsarita. Agkapita marian siyang. Ay, hagyaman naklaunay, Mari Rosa. Ay, nawaw. Anya dyan ba ang agot ka? Ti kulungan dagiti kaaruba, Mare. Ay, nawaw. Nagsakit iti agong, Mare. Un nga, Rob. Sapay dito'y kusina, mimut tinaibatugan na. Ay, naimbag man tamaan anusan niyo, Mare. Kinapudno na, nasakit meten ti agong ko, kasta meten ti ulo. Sapay matutudo ita. Iso akar-karo anaangaw. Nang runa no kasta mabasbasa, Maray. Ay, narigat ti maadaan iti kasta kaaruba, Maray. Namin ano meten anakisarita kamay. Ngam awan met ti aksyon da. Dayta met laeng akulungan ti pagapapaan da nga agasawa. Diyo impadas ti nag-report kadagiti masaknan, Maray. Tapno mapandak kita dayta akulungan. Saan pa'y nga road, Maray? No saan amaala iti nasaya at nasaritaan, agpatulong kayaw kadagiti masaknan, Maray. Sakit ti maala yaw, no inaldaw akasta ti maangangot yaw. Ay na, makapaawan ganas matamangan. Anya nga tano agpatulong ta kadagiti masaknan na nakaw. Ag-report kasta ka di, nanang. Wen, agreport ta. Tapno dagiti masaknan ti umaymang kita. Ad aguraan datan nanang. Impadas tamot tinakisarita kadakwada. Ngem talaga anatangken ti ulo da. Unmat kit di namin anu tamoten anakisarita. Tay ko na nga rod ni Mare Ansyang. No saanen amaala iti nasaya at asaritaan. Agpatulong tayon kadagiti masaknan. O sige nanang, ipadas konto ti ag-report. Wan mananakaw. Tapno masulbar kumameten ti parikot tayo nga agkakaaruba. Sa dino tinagapuam, si Cabaldo? Pare Alex. Napan ka nag-report niya? Pasensyakan pare. Awan babain mo mat napan nag-report? Ang mumat adagamitin na kaipatakderanday ta akulungan. Wen, daga yung agpaiso. Ngamda kami mat ti mapirhuisyo iti angot nga agap-gapo iti kulungan ti manokyo. Yo, aging dadalos kayo mat. Pare, baketen ni nanang ko. Madanagan naklauna yan iti salon at na. Nang runa, kat iso ti kanayon ang mabatbati di tabalay. Ni, parikot yun atay ta. Mabalin mat nga irikapyo ti tawayo.
Pare, sapay lak tamawatan yung mati concern may. Saan kami nga agrere, no saan agrabe ti epekto na kada kami. Oh, Nagpatulong akla ang mata. Takas na kunak, madanagan ak matayin. No bumaybayag, ang mga umad adun tupay kit ditingilaw pare. Parikot tayo tumat lang dayta, no bilang man. Rumwar ka, takasaritam dagiti bisitam lakay. asino ti bisita? Dagiti kagawad dito'y lugar tayo. Ay, nawaw. Ti kulungan man ng ti manok ko ti isyo da. Diyan mo rumwar ka, tasi ka mismo ti makisarita kadakwada. Ibagam nga awanak dito'y balay, bakit? Ay nawaw, tasuruan nakpayan nga agulbot. Rumwar ka kit din, Alex. Diyak kayat. Anya? Sika ti rumuar, ti ibagam nga awanak. Ay na, amuda nga adda ka dito'y. Iso arumwar ka kit din, tapno malpasan. Katnoan niya man ti bagada, naskan laang atong palam. Nangag mo ti bagada kin kalakay. Makapasurun mat. Warning pay laang day jay lakay. Apay, nalakaamayakar day ta kulungan itilikodan ti balay, bakit? Narigat ngam anusam Idi pay ngamin nga ibagbagakken ka. Gastos manen no kastamot laan. Kasta talaga. Di kan tumat ngamin agpampanunot. Tila ang pagsaya atam ti pinanunot mo. Manula ang ametro tinagbaatan ti balay da Nana Rosa kan ti kulungan dagi ti manok mo. Una yun Di kan agreklamo dita. Rugyam kit din ti mangyakar tapno malpasan ti saritaan. Dubli trabaho manen. Ay, nawaw talaga. Awanan ti ado asao. Aramidam no anya ti imbaga dagi ti masagnan. Tinangag ko kat umay damanen i-check day ta akulungan inton umay alawas. Isu nga itapay laang, aggunay kan. Di mo urayan amawarningan ka manan. Bakit? Inton sumaruno ngamin, panunutam mo ti padam a tao. Saan ati bukod mo lang nga pagsayaatan? Saan adakas ti agtaraken ti ayop? Lakit di, saan ka makaperwisyo iti padam a tao? Ay, nawaw! Saan laeng at ipagkwartaam ti panunutem. Panunutem mat kuma ti salunat ti padam a tao. Sakbay nga aramidem ti may sa abanag, panunutem pay kuma ti agbalin nga epekto na kadagiti kaarubam. Iti kasta, maliklikan ti riri. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.